Hk'e k'o chi teˇ hkui le ngaˬ hui caˉ leh k'awꞈ yuˬ veu laˇ taˍ ve sa taˇ le yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, ha pa suhˉ teˇ nyi, suhˍ ha pa, July ha pa, 2567 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh, hpehꞈ k'ai tuˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน leh อ่าวไทย hpawˇ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ meuˇ loꞈ la taˍ ve awˬ g'aˇ nyuˇ k'ai ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ yawˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ nyi nyi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Maˇ awˬ ve mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ maˇ la ve chaw le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ le awˬ paˇ awˬ keu lo ve le Vietnam mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ e maˇ ve ceˇ le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo, hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ hk'aˬ nyiˇ เปอร์เซ็นต์ behˬ hoˆ taˍ ve le k'oˆ k'o le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve awˬ lawˉ nyi a nyi shaˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ 40 เปอร์เซ็นต์ behˬ hoˆ taˍ ve law mehˍ. Teˇ kaꞈ teˇ ti toˉ k'o mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ tuˬ heˆ ceˇ. 40 เปอร์เซ็นต์ behˬ hoˆ taˍ ve awˬ ti lehˬ จังหวัดพะเยา le จังหวัดเชียงราย leh จังหวัดน่าน awˬ hk'aw lo ceˇ. Yaꞈ nyi แม่ฮ่องสอน le เชียงใหม่ 40 เปอร์เซ็นต์ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ a lawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mvuhˇ naˆ a meh le aˉ nyi kaꞈ teˇ hkui teˇ hkui laˬ yaꞈ hk'aˇ maˇ jaˇ jaˇ le. Mvuhˇ yeˬ chi kaꞈ g'aˇ la k'o, awˬ kuiˬ awˬ kuiˬ awˬ ti awˬ ti te laˬ ve law mehˍ. Mvuhˇ naw ma hawˉ lo hk'a zuhˆ k'ai ve maˇ heˆ lawˬ le. Chi hk'awꞈ ve mvuhˇ yeˬ chi chi hk'e hpehꞈ ve law mehˍ. G'aˇ laˬ jaˇ kuiˬ awˬ ti k'o laˬ jaˇ leh iˉ kaˆ kaꞈ htuꞈ ve ceˇ. A teˇ hkui sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. K'awꞈ te aˉ leh kaꞈ le yaꞈ nyi Htaiˇ mvuhˇ miˬ ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ 40 เปอร์เซ็นต์ ceˇ mehˍ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˇ tcuh teˇ taw kaꞈ 40 เปอร์เซ็นต์, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 40 เปอร์เซ็นต์, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ 30 เปอร์เซ็นต์ leh กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ 40 เปอร์เซ็นต์ behˬ hoˆ taˍ ve ceˇ. Teˇ kaꞈ teˇ ti le yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ กรุงเทพ teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh le chi teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpawˇ mawˬ k'ai taˍ ve le k'oˆ k'o le, yaꞈ nyi ha pa suhˉ teˇ nyi taˍ leh le, ha pa suhˉ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ teˇ nyiˇ nyi mvuhˇ yeˬ laˬ k'o teˇ nyiˇ nyi le mvuhˇ yeˬ k'awꞈ yawˇ k'ai ve chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi suhˉ pawˍ le ha pa suhˉ teˇ nyi taˍ leh suhˍ nyi, suhˍ ha pa, ha pa suhˉ teˇ nyi taˍ leh nyiˇ nyi le, ha pa suhˉ teˇ nyi taˍ leh nyiˇ nyi suhˍ ha pa July ha pa awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ a ciˉ yawˇ k'ai law le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ 30 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 40 เปอร์เซ็นต์ awˬ hk'aw lo tehꞈ g'a taˍ ve ceˇ. K'awꞈ te aˉ leh ha pa suhˉ shehˆ nyi taˍ leh ha pa suhˉ hkawꞈ nyi suhˍ ha pa le July ha pa awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la maˇ tuˬ yoˬ ceˇ. 40 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 60 เปอร์เซ็นต์ hk'a gaˬ ceˇ. Yaꞈ nyi suhˉ pawˍ mvuhˇ yeˬ a ciˉ yawˇ aˉ k'o hpaꞈ nyi hpiˇ nyi le teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la maˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ le. Hk'e te leh le ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ hk'a shuˍ law mehˍ le yaꞈ nyi suhˉ pawˍ 30 40 เปอร์เซ็นต์ te aˉ k'o ha pa suhˉ shehˆ nyi taˍ leh hkawꞈ nyi awˬ hk'aw lo 40 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 60 เปอร์เซ็นต์ ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˇ tcuh teˇ taw kaꞈ le hk'a shuˍ law mehˍ le. Hk'e te aˉ leh mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ hk'a shuˍ law mehˍ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ hk'a shuˍ law le. Hk'e te leh กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ ve awˬ le ha pa suhˉ awˇ nyi taˍ leh hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 40 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 60 เปอร์เซ็นต์ ceˇ mehˍ. Chi kaꞈ le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh le piˇ laˇ taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le El Niño k'oˆ ve chi le mvuhˇ cha tsuhˆ leh gu chuˇ gu hkehˆ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, ponˬ k'ai awˬ lawn ceˇ. Teˇ pawˆ lehˬ le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ La Niña k'oˆ ve k'awꞈ la awˬ ceˇ mehˍ le. La Niña k'oˆ ve chaw mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve naˉ le hk'e te leh iˉ kaˆ htuꞈ la ve mehˍ le. La Niña chi k'awꞈ k'awꞈ la awˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ gu hehˇ leh faˍ taˍ k'oˆ ve naˉ le suhˍ ha pa taˍ leh k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ laˇ k'o le iˉ kaˆ luˉ loꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ ve miˬ paˆ ve miˬguiˬ yawˇ ce la ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a faˍ ve yoˬ. ปรากฏการณ์เอลนีโญ ponˬ k'ai peuˬ mehˍ le. Teˇ pawˆ lehˬ La Niña k'oˆ ve k'awꞈ loꞈ la ve ceˇ le. Hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ peuˬ laˬ taˍ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, La Niña chi kaꞈ gaˬ la chehˇ-oˬ ve leh le, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ-oˬ mehˍ le. Peuˬ laˬ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ le จังหวัดภูเก็ต hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh iˉ kaˆ kaꞈ htuꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'oˆ ve naˉ le, จังหวัดภูเก็ต awˬ hk'aw lo laiˉ pawˆ hpehꞈ tuˬ heꞈ ceˇ mehˍ le, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ k'o iˉ kaˆ htuꞈ ve, luˬ ve siˆ ve kaꞈ g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ lawˬ le. Peuˬ laˬ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo hkawꞈ nyi suhˉ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw laiˉ caˆ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ leh, mawꞈ htawꞈ kaˇ kaꞈ k'ai k'ai laˬ laˬ maˇ gaˬ le. Mvuhˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ yehˬ chehˇ kuiˬ hk'aw lo kaꞈ iˉ kaˆ luˉ loꞈ la ve htaꞈ pa taw, chehˇ kuiˬ zuhꞈ kuiˬ le g'aˇ jehˇ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ g'a hpaw tawˆ la ve ceˇ. Le hk'e te leh mawꞈ htawꞈ kaˇ kaꞈ iˉ kaˆ luˉ baiˬ ve maˇ jaˇ law mehˍ le. Luˬ ve siˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ a laˇ k'o le, maˇ jaˇ law le. Cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ teˇ pawˆ taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o lehˬ, mvuhˇ yeˬ g'aˇ hteꞈ loꞈ la maˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le mvuhˇ miˬ hpawˇ ve sa taˇ hpawˇ haꞈ yuˬ leh le, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ gu heh leh faˍ chehˇ mehˍ. Hk'e te leh le Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ hpawˇ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ. Awˬ baˬ mvuhˇ miˬ hpawˇ ve le สำนักข่าว le Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo laiˉ nyi gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw iˉ kaˆ luˉ loꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ le awˬ meunˍ awˬ sehˉ g'aˇ ceˇ chehˇ kuiˬ zuhꞈ kuiˬ caˇ kuiˬ maˇ cawˬ leh g'a hpaw tawˆ la ve le. Awˬ lawn k'o chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ luˉ loꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ jaˇ ceˇ. Le hk'e te leh yehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ paˆ e leh mawꞈ htawꞈ kaˇ maˇ k'oˆ le, kaˇ yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ kaꞈ luˬ ve siˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh le sa taˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ ve, Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo ve กำแพงเมืองจีน k'oˆ ve naˉ le Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ ve ko pa lonˉ le, วิสุทธิ์ ถิ่นเหมือง le, cuˬ cu a k'oˆ ceˇ a lo Hehˆ paˍ hkawˇ maˇ peꞈ taˇ diˇ laˇ mehˍ le. Le oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ ve กำแพงเมืองจีน hpawˇ ve chi le paˆ ce la ve ceˇ k'oˆ ma. Le กำแพงเมืองจีน chi le mawˇ jaˇ-oˬ ve hpehꞈ ve ceˇ. A shu htaˇ teˇ co e le ราชวงศ์ฮั่น teˇ co e htaˇ taˍ k'oˍ aˉ ve กำแพงเมืองจีน hpehꞈ ve ceˇ. A shaꞈ k'oˆ a laˇ k'o le 1800 hk'awꞈ gaˬ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, ko pa le Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ ve ko pa lonˉ le กำแพงเมืองจีน chi kaꞈ 10 นาที awˬ hk'aw lo ceh tiˉ paˆ ce la peuˬ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ hkui le Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo กำแพงเมืองจีน awˬ hk'aw lo loꞈ la leh guˇ ve yehˬ miˉ teˇ hpaˍ huˉ a ve ceˇ. Maˇ heˆ k'o guˇ kuiˬ awˬ ti hpaw a ve naˉ le กำแพงเมืองจีน paˆ ce la ve htaꞈ pa taw chi teˇ hkui hoˆ taˍ ve ceˇ mehˍ le. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ a shaꞈ le awˬ hinˉ hk'awꞈ hpaˇ awˬ ve law 1800 hk'awꞈ gaˬ ve ceˇ mehˍ le. Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo ve กำแพงเมืองจีน naˉ le. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le chi teˇ hkui iˉ kaˆ lawˬ lonˉ laiˉ kaꞈ htawˇ kaꞈ biˇ seˆ tawˆ la leh le mvuhˇ miˬ yaˇ chehˇ kuiˬ hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo yehˬ hk'aw lo iˉ kaˆ luˉ loꞈ e leh iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve อุทกภัย k'oˆ ve naˉ le yawˇ hk'aˇ yawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui chaw yaˇ te a ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ le ธรรมชาติ yawˇ hk'aˇ yawˇ hpehꞈ laˬ leh tawˆ la taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yoˬ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ leh mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn yuˬ veu laˇ leh awˬ lawn peu teˇ tawn awˬ hk'aw lo le chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ.